Kalau Tuan pergi ke Mekah, jangan lupa bikin acara. Kalau sudah ada Ustaz Hamka, jangan lagi ada yang bicara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammad, khatamil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sadaqallahul azim. Tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku yang semuanya dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hari ini pada engka manekki sipulung ri laleng bola tudangenna alena almarhumah Hajja Nuru, Hajja Nuru, iya. Nuru. Iya engkai lele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tentunya kita semua tidak menginginkan kejadian ini terjadi, tapi ini adalah kehendak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama dengan pertemuan kita hari ini, ini adalah semua kehendak dari Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui alena kakandaku Ustaz Irwansa, sehingga saya bisa bersilaturahmi dengan masyarakat Desa Patobo. Ke Mekah beli kurma, makannya bersama La Bombong. Sudah lama saya berceramah, barusan sampai di Desa Patobong. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salawat dan salam tak lupa kita kirimkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sininna tomatoa malebbiku, silessureng malebbiku, iya engkae riamasewi ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amatengengnge pada elona dalle'e. Amatengengnge pada elona pappidalle'e pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Magai, itu semua adalah ketentuan dan aturan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pura natoro Puang Allah Ta'ala sippada-pada dalle'e. Namo mani pekko batena tauwe lawewi dalle'ta, tettekki napasiruntuka Puang Allah Ta'ala narekko iyami mattoro dalle nawerengngi Puang Allah Ta'ala. Kematian pun juga seperti itu. Namo mani pekko bate tampelewi amatengengnge, tetap kita bertemu yang namanya ajal. Namo mani jokkaki ri ase'na bangunang matanrewe, ri onrong matedde'e, tapi pada saat tiba waktunya, pasti kita bertemu yang namanya ajal. Ada seorang ulama ingin membuktikan, makkeda, apakah betul-betul rezeki itu memang sudah diatur oleh Allah, sehingga dia bersembunyi di dalam satu gua yang sangat jauh, laowi makkacubbu kuro guae, nappa gora, aga nagorang, iya, engkaka mai makkacubbu ri lalenna tengngana guae, mabela pole ri kampongnge, degaga tau missengnga, sangadinna idi'mi bawang Puang, tegani iyero dalle tapassediangekka akko iya. Akhirnya pada saat itu terjadi hujan lebat. Polewi allungnge, mapettangngi pakkitae, sehingga tau engkae mallaleng itu pada saat dia melakukan pendakian, matanya tidak bisa melihat, sehingga dia kesasar sampai dia melihat satu gua, masuklah di dalam gua. Ternyata di dalam gua itu engka tau okkoro, iyanaro nangnge denre tau gore. Natanewi ro tauwe de namette-mette. Newe mabbicara de namabberekkada. Makkeda iro tauwe nangnge tau mallaleng yang melakukan pendakian. Nulle kapang iye tauwe de nisseng manennae. Wettunna siro kasi makkeda, nulle kapang iye kasi malupu ladde'i na, nulle malenna saba malupu ladde'i. Engka tau mannasuangengngi. Purana yannasuang ipanre si desi namelo manre. Gangkana engka tau male koro male goncing-goncing, bahkan engka koro male pisu, napatamangngi ro sumpanna supaya nabukka ro sumpanna, nappa natimpu ero melona natimpu mecawa, mecawa ladde iye tau enangnge. Magi na mecawa ladde, makkeda to mitengngi, de to tau jangeng, nakkeda de ujangeng, magi melo mabbuttikang pekko batena Puang Allah Ta'ala bawangekka dalekku, bateku mabboporiwi, dan saya yakin Puang Allah Ta'ala lettu makkukue engke nabawangeng dengan cara yang Allah kita tidak tahu, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kematian juga seperti itu, jamaah yang dimuliakan Allah. Amatengengngi mappakkutoro modele'na. Tidak ada yang tahu. Bisa saja ada orang tidak mau meninggal, nasaba iko itanewi tauwe, meloki mate, tentu makkeda manekki, de Pak Ustaz. Tapi namo mani pekkoi bateta de tamelo molewi amatengengnge, pasti kita bertemu. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Narekko narapini ajjalenna tassiddi rupa tau, la yastakhiruna sa'ah, de nawedding ipamunduru, wa la yasta'jilun, detto nawedding ipamaju. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narekko de'pa narapi ajjalenna tauwe, namuni minungngi racung, engka mupa tau rapisiwi. Narekko de'pa narapi ajjalenna tauwe, namuni tallemme labu ri tengngana tasi'e, engka mupa tau rapisiwi. Narekko de'pa narapi ajjalenna tauwe, namuni leppo oto, engka mopa tau rapisiwi. Tapi panna-panna narapiwi ajjalenna tauwe, namuni okkoki ri yase'na bolae, memme tinrota, makanja anreta, takkappui panjempu'na Puang Allah Ta'ala, jokkani, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu biasa napaseng tomatoatta, narekko meloki massu saliweng pola, aga pappasenna tomatoae, enak, pakessingiwi paringeratta, pakanjakiwi paringeratta. Nasaba magai, kapan malaikat maut sudah datang menjemput hambanya, de natajengiki mengekki na, ya nappa melo nala atanna. De natajengiwi makanja iyampeta melo nala atanna, tapi panna-panna melo ninala. Pada saat itu, sekejap itu, dia tidak memandang waktu. Apakah okkoki ri yase'na bolata? Apakah okkoki ri yase'na otota? Apakah okkoki ri yase'na puttanatta? Apakah bahkan okkoki ri yase'na pasawa'e, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kita lihat berita kemarin, ya, banyak engka jamaah, ya, de'pa nalettu Madinah, matewi ri yase'na pasawa'e. De'pa nalettu ri Madinah. Meloni lettu Madinah, lele toni ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dia meninggal di atas pesawat. Semua ini adalah ketentuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku, sura-sura malebbiku, engke riamasewi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya engka tellu sewwa-sewwa de gaga mulle missengngi. Nomoro siddi, denre urampengekki pappedalle'na Puang Allah Ta'ala ri atae de gaga. Wedding jaji pada-pada jama-jamatta, pada-pada usahata, tapi yakin dan percaya, de'na pada-pada dalle nawerengengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor dua, pappetotona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji, iya, iyarega to makkada jodoh yang Allah berikan kepada hambanya. Wedding jaji, 10 tahun kita bergandengan, berboncengan, tapi tania iro jodota, tania iro napasialangekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nomor tellu, ajjaleng iya engkae napattentuangekki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wedding jaji, de to melo mate narekko tania okko kampotta. De to melo mate narekko tania riase'na bolata. De to melo mate narekko de to siruntu sibawa sumpulolota. Tapi tette'i Puang Allah Ta'ala pattentui ajjalenna tasseddi rupa tau. Ketika saya membawa jamaah haji reguler Kloter 7, membawahi Sidrap, Selayar, Makassar. Kebetulan di situ ada dua jamaah yang meninggal dengan suasana yang berbeda. Jokka manengngi sibawa anakna, lansia, jokka manengngi sibawa anakna, didampingi oleh anaknya dengan suasana yang berbeda. Nomor seddi, seddi mate okko Mina, mattengngangngi selesaiwi okko pa, ibawai lo Mina, purana ero dia majai pineddinna, ilarengngi lo rumah sakit. Tapi masih menunggu waktu. Utanaiwi anakna, maga moto matoatta, makkeda anakna, makanja mui Pak Ustaz, alhamdulillah, makanja-kanja mui rita. Ternyata dan ternyata pada saat sempurna pelaksanaan ibadah hajinya, nasaba de'na nalo maddempe, yaddemperekemmi okko sibuanna, purani yaddempekekengngi, itelepongini, makkeda, kagoncinni wilua'na emma'ta, sukkuni hajjinna, puranamu igoncing, okkotoniro malaleng lele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, ada juga dua. Yang kedua, selesai pas. Makanjai sukku hajjinna, lettu. Disambut kita singgah di Maros, mabbedda mabbello dengan riang gembira nasaba meloni siruntu keluargae. Dia mendampingi orang tuanya. Tomatoanna malasa, de'nulle mallalengngi, ipar kursi rodami, tapi kaddar Allah, magi napendampingi mate. Lettu namu okko ka aga senna rumah jabatan bupatie, itarimai ko keluargana, siruntu'i padakkunrenna, iyatonaro majapi neddinna, de'tona nairapi tanewi jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini semua adalah keadaan kematian yang kita tidak tahu. Degaga missengngi. Makanya, turi pakessingi paringerrangnge, makanjai paringerrangnge, nasaba kita tidak tahu bagaimana cara Allah mengambil hambanya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, netu de napaja turi tu massikkiri, de napaja turi tu maddarari, de napaja fikkirikiwi, inawa-nawewi, nasaba betapa banyak orang membangun bangunan yang begitu indah di rumahnya, menginginkan bagaimana pekko carana makanja bolana, pekko carana makessi bolana, pekko carana maloa bolana, tapi takkalupai passadiangengngi alena bola ri esso ri monrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وتزودوا وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. وتزودوا, pada appassadiaki manna bokong, naiya bokong kaminang makessing ipassadia, iyanaritu amitarongnge ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa saya dengar informasi alena almarhumah, Masya Allah. Punnewi salah satu keluarga hafizul Quran, pakkapala Akorang, dan luar biasa sudah memberikan nama haru kepada keluarganya pada khususnya dan kepada kampungnya pada umumnya. Luar biasa, Masya Allah, tabarakallah. Nigi-nigi tomatoa punnewi wija-wija macca mangaji, apalagi pakkapala Korang, Maka orang tua itu nanti akan dipasangkan mahkota di akhirat. Mahkota yang terbuat dari emas, mahkota yang terbuat dari intan. Ibu, Ibu, jangankan di dunia, aja na okko lino, Bu. Okko aja senna okko akhirat, okko lagi lino, iya ko wisudai anana'e, wisudai anana'e, dipakaikan selendang, baru dipanggil anaknya dan dipanggil orang tuanya mendampingi. Luar biasa, Masya Allah, bagaimana bahagianya orang tua. Bagaimana bahagianya orang tua. Magani matti narekko ko sirimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang yang akan memakaikan kita adalah malaikat-malaikat istimewa Allah. Orang yang akan memakaikan adalah orang-orang pilihan Allah, makhluk pilihan terbaik Allah. Luar biasa betapa bahagianya kita, jamaah yang dimuliakan Allah. Wih, nyamanna. Esso wenni mangaji, Masya Allah. Micawa-cawa cabberu alena almarhum melihat salah satu keluarganya. Dan itulah yang akan, inaro idi waramparatta luar biasa, jamaah yang dimuliakan Allah. Ibu, Ibu, iko engka anatta, engka anatta tellu, tellu anatta. Aja na mega tellu na. Ya. Madeceng manengngi wija-wijatta. Melo manengngi madeceng, Ibu, to? Melo ki? Melo manengngi madeceng, madeceng maneng. Nomor seddi, anak yang pertama sukses bagian entrepreneur, pengusaha sukses. Di mana? Di luar negeri. Ya. Ko Singapura. Ya. Nomor dua, mancaji profesor. Iya. Nomor tellu, mancajiwi orang yang sukses di bidang kedokteran. Uleng-uleng natelipongiwi tomatoanna. Bulan pertama nomor seddi mattelpongi anakta macoae pole Singapura. Natelpongi indo'na. "Indo', madisi-disi mokki, Indo'?" "Alhamdulillah, madisi-disi mokka, Nak." "Maga tu, Nak, idi madisi mokki ri kampongna tauwe?" "Alhamdulillah, Mak, madisi mokka." "Indo', engka tu di ukiringekki 5 juta, loni malai. 5 juta ukiringekki, loni malai okko ATM, legese meni ko ATM." Purana ero, depa nalenna teliponna HP-na, purana telipongi anatta nangngi anak pertamae, moni si HP-ta, mattelipossi anak kaduae, natanaiwi karibatta, purana ero napodangngi si makkada, "Indo', engka tu dui ukiringekki 7 juta." 5 juta anak mammulangnge, 7 juta anak makaduae. Siagani, Ibu? 12. Ayo, maceppa mi matto, Ibu, ko diirekeng. Ya, ko idi uroni nangi bapak napi makkada pitu, lima, siaga. Ya, makkunrai langsung otomatis. Pokokna deje nulle leppa ko di. Namo pekko bateta subbi tette naruntu. Musa mutaro kewanang keluangi naruntu. Yawana kasoro naruntu, ri lalenna lemari aja memang na. Akhirnya nangnge lapolla-pollakkai, nataro sisengngi ko sunna bolae, yawana ape e. Mele-ele, melo jokka lo jama-jamangnge, massarringngi emma'na, nitai mabbuttu, ternyata nabukkai dui ise'na 5 juta. Nagorai bapakna, "Eh, Pak, Pak." Nakkeda bapakna, "Aga si melo najokka?" "Eh, Pak, dui aga iye?" Nakkeda bapakna, "Dui cilaka. Bateku subbi muruntu matu." Ya Allah. Ya. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Desi ero mattelpon si anak yang ketiga, dia mengirimkan uang 5 juta, 17 juta, suleng, uleng-uleng itarima, manyameng pineddinna lapong tomatoa. Ini masih di dunia. Ipake magi ro di, Bu? Pake melli bola. Betul? Ipake melli galung. Masya Allah. Pura si melli galung, engka mopa ipake si melli dare. Pura si ero yabbua si ruko. Dan semua yang kita bangun, itu cappu maneng matu, isale maneng matu. Bagaimana dengan kita di akhirat nanti, ko sirimunrinna Puang Allah Ta'ala? Engka anatta tellu, seddi pakkapala Korang, seddi macco aga senna, seddi guru agama, seddi pokokna rajin massempajang. Luar biasa, bukan hanya tiap bulan, Setiap selesai sholat, tungke-tungke pura massempajang, sempajang subuh, sempajang loro, sempajang asra, sempajang mangaribi, sempajang isya, ekkalima siesso siwenni, nakiringengngi luar biasa, masya Allah, tabarakallah. Ibu, Ibu, makanya Bapak Ibu, bisa saja anakta de napasogiki nasaba waramparang. De napasogiki nasaba pangka, tapi najagaiwi sempajanna, macca mangaji, maka yakin dan percaya, insya Allah anakta tidak bisa memperkaya kita di dunia. Saya yakin dan percaya dia akan memperkaya kita di akhirat nanti, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara ini, di luar biasa, masya Allah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala denre anatta ri nyamanna yengkalinga. Sahdu, iya. Makanja bacana, makessing terette'na, takkatoro lampe-lampena, malampewe ipalamperiwi, moncoe ipamoncokiwi, makessing cenno-cennona, macennoe ipacennoriwi, mompe'e ipamompekiwi, manipie ipanipiriwi, nasaba yagguriwi, nagguriwi ri pesantrengnge, luar biasa, masya Allah. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iqra'ul Qur'an. Ya. Baca Al-Qur'angnge. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Majeppu yetu baca Al-Qur'atta matti ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, syafi'an li ashabihi, itu akan menjadi syafaat, menjadi syafaat ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ko engka kampung, yero kampungnge yappagguruangngi aya-aya'na Puang Allah Ta'ala, yappagguruangngi aya-aya'na Puang Allah Ta'ala, bahkan 10 tau baca aya-aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah kampung itu akan menjadi kampung yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, maka anak-anak wija-wijatta maneng, masya Allah, tadidi, tapatami pesantrengngi. Iyanatu matu bokotta idi jamaah yang dimuliakan. Itulah investasi kita orang tua ketika anak madecengngi ri agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sininna tomatoa malebbiku engke ri masir Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na gaga pada-pada tomatoa terri marenni atinna, bolewi wija-wija, de' gaga makkappo, de' gaga mattuju. Maega waramparanna tomatoanna, matewi lapong tomatoa, bahkan madangngi lapong tomatoa. Harusnya anak tadi ini mendekati orang tuanya untuk membantu membacakan kalimat la ilaha illallah, untuk mendoakan orang tuanya supaya makanja i batena mappanguju. Tapi apa yang terjadi? Bukan itu yang dia lakukan kepada orang tuanya. Yang dia harapkan orang tuanya berbanding balik apa yang dia lakukan oleh anak keturunanna. Agami pale, menre'i anak macoana, nabici indo'na, ri talinga abiona, harusna nabacangengngi la ilaha illallah, harusna naello doangengngi tomatoanna, tapi agami pale nabicikengngi tomatoanna. Indo, tinri mulu ero. Tanah? Hah? Tinri mulu ero indo'na, sura'-sura'na tanah. Bu. Tinri monro ero, niga mala ero bolae. Waramparangnge mi yurusu. Harusnya tomatoa ello doang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu. Ya. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luar biasa. Harusnya ello doang tomatoae, tapi apa yang terjadi? Tania iro ipogau, waramparanna mi cerita. Bo, iyaro matu bola Aji Seppue tellu lontang ero niga matu tau malai. Tawaku ga? Iyarega tawana anrikku. Iyaro galung ero tellu teppoe niga matu tau malai. Bennengnge moto'i cinampe lapong tomatoa, tentu naceri wija-wijanna. Aga napoada tomatoatta, "Ena, Pakanjaki mai bateku mappanguju. Iye tutu anummu menemmo, tawang menemmo, pakanjaki bateku mappanguju. Tapi apa yang terjadi, jamaah yang dimuliakan Allah? Terri marenni atie, tiriwali puse'na tomatoae, temmakkada esso, temmakkada wenni, jokka ri tengngana galungnge, jokka ri ewana bellakkasoe, pasipulungengngi wija-wijae, ternyata nassilaga-lagaimi. Nauzubillah, summa nauzubillah. Maka nigi-nigi wija-wija sisala-sala gara-gara waramparang orang tua yang ditinggalkan, maka orang tua itu akan disiksa sampai wija-wijanna matu makanjai takkatoro'na, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya we, kassing, ya. Palawi sesa waramparatta ri laleng agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada appassediaki bokong, iya. Pada passediaki bokong. Ya. Luar biasa. Iko banni pabbangnge, salai manenni jama-jamatta. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Iro paggalungnge istirahatni cinampe, loni je massempajang. Asyhadu an la ilaha illallah. Iro paddere'e selesaini, selesaini jolo cinampe. Hayya 'alas shalah. Iyaro pabbalu-balu'e, tutuni cinampe balu-balutta. Biasa ki lo umrah, Ibu? Biasa ki lo umrah? Iyako bakko Masigi Haram, iyarega Madinah, banni tau, iyako banni tauwe, namo nakkatenni maneng baranna ro balu-baluna, songko'na, wajajunna, waju aga senna, waju, iyako banni tauwe de napikkiriki makkeda purana nawaja, dena nawaja, langsung bammi napulu nappa nasalai onronna. Langsung bammi napulu nappa nasalai onronna. Iya. Kenapa banyak orang maloppo bolana, maloa galunna, maega ruko-rukona, tapi de namulle matenna peneddinna, bisa saja de gaga barakka ri lalenna kuero. Kenapa tidak ada keberkahan? Magi na de gaga barakka? Wedding jaji imi ri simata-mata nalellung. Ko bangngi, bangnge, najama matoi jama-jamanna, mangobbini pangobbina Puang Allah Ta'ala, naganrusu matoi mega, tapi de gaga barakka'na. Hayya 'alas shalah. Loni mi, cinampa mi bawang. Cinampa mi bawang. Hayya 'alal falah. Loni mi, cinampa mi nala wettutta Puang Allah Ta'ala. Iyako pole nero, reoni sipemeng ri jama-jamata. Insya Allah dengan seperti itu, napabbarakka Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka iyena matu passessekkale tauwe ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di saat dia mampu berjalan kaki pergi ke rumah Allah, di saat dia mampu jalan kaki untuk pergi berjamaah, tapi de napogau iyero, najampa biammi ero, naengkalinga lalomi pangobbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga nita manengi bali bolana rajingi mabbere jama. Batena ipakaraja ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nappai nasessa alena, jamaah yang dimuliakan Allah. Wih, makkeda malaika ini ger, nakkeda bali bolaku ero, magi na makanja onronna ero naidi, nakkeda iyenaro, iyero bali bolaku turu loi mabbere jama. Makkeda demi mattoga nolliki bali bolata lo mabbere jama. Nakkeda nolli mukka. Magi pale de tolo? Nakkeda iyenaro kasi'na, maderri ko nollika makkeda lo yolo mukki jolo. Maderri de useddi makkeda, "Hei, muliwangammi suruga." Itulah makkoro ke, Bua? Degaga. Degaga. Itu massessekalewi. Nomor dua, sessekalena tauwe narekko yolli lo maringkalinga pengaja-pengaja agama, de najokka. Yolli lo mammajelis taklim, de namelo. Iya. De namelo. Batena diangkat derajatnya orang, tapi alena de gaga rikuer nolong magai, de nengka natuda-tuda maringkalinga pangaja. Narekko yolli ilo mammajelis taklim, de nalao. Bahkan nakkademi tau mammajelis taklimme, aga napodangngi? Engka maneng situtu nasengngi pabbaju seragammi. Nauzubillah summa nauzubillah. Ini semua. Ya. Nomor tellu, di saat matanya materrangi, di saat timunna makanja mopi manenna mabbicara, mabberekkada, tapi dia tidak memakai untuk membaca ayat-ayat Al-Quran. Napakemi maggosip. Jadi igaro pale maccarama matu. Jadi gero. Ya, repassongko cella. Desi nanenna timunna kedo-kedo si. Sitanrengengi nasa songkona si bahasa rubenna. Nah, ini semua masuk sekali maning, Bu. Bu, Bu, materra pakkitatta pake memenni makkitangngi aya-aya'na Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka nengka matu melo mopi makkitangngi, de'ni gaga pakkitai nataro Puang Allah Ta'ala. Makanja timutta mabberekkada pake memenni mabberekkada sipakkaraga-raga sibawa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engka nengka matu sibawa wettu de'na nayulle mabberekkada. Matara parengkalingatta pake memenni marengkalingangengngi aya-aya'na Puang Allah Ta'ala. Nasaba engka nengka matu sibawa wettu de'na nayulle pake parengkalingatta. Makanya baca seddi aya, dua aya. Eko de tulle baca seddi geso'na sesso, sitengnga geso'na. Eko de tulle baca sitengnga geso, dua lampana sitengnga. Eko de tulle baca dua lampa sitengnga, silampana. Eko de tulle baca silampa, seddi halaman. De tulle baca seddi halaman, seddi naya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sadaqallahul azim. Baca sih. Isu baca matu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallahul azim. Seddina aya. Ya ko de tulle baca seddi aya, seddina hurupu. Akkalipuki. Aga jero ko makkalipu mopi koe. Alif riase'na a, ba rase'na ba, ta rase'na ta, ta rase'na ta, jim riase'na ja. Makkalipu mopi, odena. Ba, ya. Ya, kalau saya itu masih memakai metode makkalipu orang tua. Ya, kenapa saya masih pakai pertahankan itu? Karena masih dijaga penyebutan hurufnya. Iya. Ta dua rase'na tang. Ta dua riawana ting. Ta dua dapanna tong. Kenapa lah? Ya, itu karena penyebutan hurufnya masih terjaga. Nah, biasa itu. Jadi, ditahu penyebutan hurufnya, makharijul hurufnya, ya, itu luar biasa. Bu, angaji memenni nasaba itu matu tu, bukan hanya di dunia dia menemani kita, sampai di akhirat pun akan menemani, sampai di kuburan pun akan menemani kita. Niga sibawangekki baca akoratta matu. Anatta ko mate ni, anatta lettu mi ki buru e. Iya. Keluargata lettu mi ki buru e. Otota, de lalo ko mi saliwenna kapalana ki buru dena natama. Bolata aja memang na dena nasiboangi. Lakketta, aja memang na terrimoi. De gaga bapak buda. De gaga babbuarengngi kopi. Tellungesso materri matu, tellungesso terri. Purana mate ro natutuo tanna kongka na macakka-cakka mammini si. Ya. Tapi Al-Quran yang akan selalu menemani kita, jamaah yang dimuliakan Allah. Itulah makna, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Musibah yang terbesar salah seorang hamba di saat dia memiliki fasilitas di dalam rumahnya, makanja lamarinna, engka lamari japarana, mappulo juta ellinna, engka televisi lebba'na, aga senna, televisi luppuna, 40 juta ellinna, makanja kulkasna, engka AC-na, tapi pas dicari Al-Quran di dalam rumahnya, degaga akorang ri lalenna bolana, nauzubillah. Engka siruntu akorang, akorang sope-sope si de nengka ibaca, awwa-awwangngi, nauzubillah, summa nauzubillah. Saya pernah membaca sebuah kisah pada saat sebelum terjadi hari kiamat, yang mana di manusia nanti akan dilanda musim kemarau yang sangat panjang dan tidak ditahu kapan berakhir. Pada saat itu, makkarakko-rakko manengngi tauwe iyaro wettuero. Pada saat itu, semua akan merasakan kekeringan. Makkeda sahabae, "Bagaimana dengan orang beriman pada saat itu, ya Rasulullah? Apakah mereka merasakannya juga?" Makkeda Nabitta, "Beliau juga akan merasakannya, namun mereka akan tertolong, yaitu yang selamat nanti adalah lidah yang basah, yang selalu dengan zikir dan ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala." Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di saat terjadi matahari tidak muncul selama 3 hari 3 malam. Ya, aja memang koni di tim, di memang mompo. De nulle mompo matanna setellungesso. Makkeda to kaddoe pada saat itu, "Wah, gerhana ji, de gaga matanna esso mompo." Orang yang nakal pada saat itu, tau kaddoe makkeda, "Mompo muatu matu kuciani makkako, cauni makkacubbu buat mutu matu." Malah hari kedua, de si naubba. Orang beriman mula sudah kaget, maselenni. Hari ketiga de si naubba, maseleng peni, tattambani selenna tau mateppae. Hari keempat, mompoi matanna essoe, tapi di mana dia terbit? De na mompo ri aga senna, ri timoreng, tapi iwattang mani mompo. Semuanya itu kaget manusia. Pada maseleng maneng rupa tauwe, nasalai maneng onronna, nasalai jama-jamanna, pangotoe nasalai otona, paddare'e nasalai dare'na, paggalungnge nasalai galunna, rewe maneng ri bolana. Aga nasappa, Ibu? Surat tanah? Tidak. Apa yang dia cari? Ya. Surat rumah? Tidak. Surat kawin? Tidak. Apalagi yang belum kawin. Apa yang dia cari? Dia kembali ke rumahnya mencari Al-Quran. Wettunna lettu bolana, nappi nasappa iyaro korangnge. Iyaro korangnge, iyemi natabbukka wettunna bunga aga senna? Ipatettong, iyemi natabbukka wettunna na ipatettong purana ro nataroni ko sunna bolana. De nengka natabbukka-bukka. Pada saat dia ambil, banyak sekali debunya. Awwawang akoranna. Pada saat dia buka Al-Quran itu, nabukka iro akorangnge, nauzubillah summa nauzubillah, tidak ada lagi tulisan-tulisan Al-Quran. Semua tulisan-tulisan Al-Quran sebelum terjadi hari kiamat, semua tulisan-tulisan Al-Quran diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kertas kosong saja yang terlihat. Nauzubillah summa nauzubillah. Iyami tau salama, iyami tau salama, iya to engkae napala akorang. Makanya alhamdulillah, iya ko engka akorang tapala, alhamdulillah. Iyaro depa gaga napala akoranna, akapala memenni. Namu qul huwallahu mi ahada tapala. Iya ko loki massempajang, qul huwallahu mi bawang inaro. Qul huwallahu ahad, rakaat pertama qul huwallahu ahad, rakaat kedua qul huwallahu ahad lagi. Inaro. Ustaz, aku nacecewiki tau dena marigaga. Iya, aku nacecewiki dena marigaga. Iya, ko engka tau napoda makkeda, qul huwallahu si, aja na tabali makkeda, iyami ero apala, aja na. Iya, qul huwallah, itu saja yang kita hafal. Inaro matu passalamaki. Siagi-siagi apala, inaro matu passalamaki di saat terjadi huru-hara yang tidak karu-karuan. Makanya, mumpung kamu pa kesempatan nawerengi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, napas masih bagus keluar masuk di dalam tubuh kita, matareng mopi pakkitae, makanja mopi paringkalingae, loni mai niala wettutta tabukkai aya-aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loni mai nele wettu mapalai aya-aya'na Puang Allah Ta'ala. Eko de tulle mapalai silampa seddina aya. Eko qul huwallahu mi bawa baca. Inaro bawang ibaca qul huwallahu ahad. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi tau bacai qul huwallahu ahad ekka tellu, maka pada elona narekko natemmerengngi akorangnge. Mudah-mudahan kita semua ini, masya Allah, tabarakallah, yang hadir di sini betul-betul menjadi pelajaran bagi kita, menjadi ibrah bagi kita, makkeda insya Allah pasti irasakang maneng matu sipada-pada aga narasakangnge alena almarhumah Haji Nuru, pasti yola maneng matu iya nola alena almarhum Haji Nuru, cuma demi irissengngi makkeda kapan waktunya, tinggal menunggu waktu dan siap atau tidak siap, pasti yola maneng jamin dimuliakan Allah. Mudah-mudahan kita semua senantiasa kita mendapatkan lindungan, hidayah, dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga makanjai paringerrangnge, makessingi paringerrangnge, molewi pappitotona Puang Allah Ta'ala, duppewi tamunna Puang Allah Ta'ala, riga ongkana atae, siassurengngi, siasserangngi tubuh kassara'e sibawa tubuh halusu'e, siassurengngi sibawa werekkada la ilaha illallah. Sekian dan terima kasih banyak atas kesempatan yang diberikan. Mudah-mudahan insya Allah kita semua mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Degaga laleng, degaga tikunganna, degaga tasi, degaga bombanna, degaga aju de nakkepasu, degaga tau, degaga atassalangenna, nennia atakkalufanna. Narekko engka adakku tappasala, taddampengika maraja. Iyanna mua narekko engka adakku tongeng, majeppu iyatu polewi ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Waffaqanallahu jami'an ila ma yuhibbuhu wa yarda, wa ja'alna minal ladzina yastami'unal qaul fayattabi'una ahsana, wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.